Хакас тілін хайраллир паза тилідер ӱчӱн Катановтың адынаң национальный гимназияның паза Аршандағы ортымах школаның ӱгретчілері ирткен чылдаң сығара удур-тӧдір алыс чӧрер кибірні чуртасха киргеннер. Чӧрімнерде олар пілістерінең паза наа табығларнаң ӱлесчелер. Іди наа чыл соонаң тестегі чӧрім Аршаннар аалның ӱгредіг заведениезінде ирткен. Пеер Ағбаннаң читі ӱгретчі паза аймахтың ӱгредіг устаназының специалистері килгеннер. Оларға аалдағы олған садының воспитательлері хозылғаннар. Школаның ӱгретчілері азынада ӱс азых урок тимнеп салғаннар. Ікі занятие пір саңай иртірілген, пірсі «Пастухтың хормачызы» чоох хоостыра апарылған, ікінҷізінде пасха класс литература урогында ирткен теманы сағысха кирген. Ағасха сығып, мағаа сливалар ӱскілеп пирді. Пастух ағасха сых парып, ипчідең сурған: «Чоохтадах, пиҷеҷек, син хайдағ сливаларға хынчазың? Ізіглерге бе, алай сохтарға ба?» Оолах-хызыҷахтарның хайиин ӱгретчі Людмила Галь маңат тартхан. Наа сӧстерні ӧткін ӱзӱргеннер. Орыс таа палалар оларны маңат паза орта адирға кӱстенгеннер. Мындағы азых уроктарға чӧпсінгем, кӧрінче, ӱгретчінің мындағ тоғызы хайди апарылча, олғаннар чахсы ӧткін тоғынчалар, кӧрінче, кӱстенчелер ӱгренерге. Ікінҷі урогы хакас чиріне чарыдылған. Аны школада 25 чыл азыра тоғын салған ӱгретчі Ольга Чебочакова апарған. Улуғ опыттығ ипчі уғаа хынығ паза тӱзімніг занятие иртірген. Олғаннар пирілген сурығларға маңат сағынып, нандырығлар пирерге кирек полғаннар. Кӧзідімге, тағ, суғ паза аал, город аттарын сағысха кирерге паза орта адирға. Пу урок, я, хакас тілі урогы, я, иртірерге сала піске сидік. Мында пістің палалар, аалдағы палалар уйан хакас тілін пілчелер, я. Но минің ам тӧртінҷі класстағы палалар, я, оларның, ниме, сӧстері, ниме, запасты пар, хакас тілі сӧстері, я. Пу урок, азых урокты пиргем, я, тың на сидік полбаан, оларның, ниме, сӧстер, постары даа кӧп сӧстер пілчелер, я, уже тӧртінҷі классха читіре, я, ӱгрет, сала хыйғаҷахтар полып парғаннар. Ӱзінҷі урогы ӱр ниместе пу школазар килген ӱгретчі Денис Миндибеков аалҷыларға кӧзіткен. Ол уғаа хынығ теманы таллап алтыр. Хакас чоны мының алнында хайди санаҷаң паза ноо нименең синеҷең полған, прай чарыт пирген. Мында ӱгретчі кізі тадар чонның тархынын, кибірлерін паза культуразын пірге палғаластырып, уғаа чапсых азых занятие кӧзіткен. Ӱгренҷілер кабинеттің, досканың паза даа пасха нимелернің узунын, чалбағын алай ба пӧзиин синееннер. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 18. Аның урогы хынығ пілдірген, ӱгренҷілерні кӧніктірче пос тӧреен чиріне хынарға паза олғаннарның тіллерін алғыдар тоғыс апарған. Адалған аның урогы «Тӧреен чирімҷе чорых». Я, кӧңніме чӧпсіністіг полған, хайди кічіҷек палаҷахтар, ниме, хакас тілінең чоохтанарға ӱгренчелер. Мында кӧргем, хакас ла олғаннары нимес, аймах пасха нациялығ олғаннар идӧк ӱгренчеттір. Аршандағы школазар алып килген специалисттер дее хуруғ холлығ полбааннар. Олар уроктар соонаң чыылған чонға мастер-класстар иртіргеннер. Олғаннарны таныстыр салғам, хайдағ кирек, хайдағ чарир аймах пасха чиистер тимнеп аларға талғаннаң. Паза хайдағ тиріглернің талғаны итчелер, нименең талған итчелер, астаң алай пуғдайнаң итчелер. Кӧзіт пиргем, хайда пуғдай ӧсче, ол пістің, ниме, хырада ӧсче. Пістің гимназияда апарылча Пызырахтағы школа. Ол «Кӱн чахайағы» тіп адалча. Аннаңар кӧзіт пиргем, оларны хайди тирге, киргем. Піс, ниме, урокха, занятиеға хайди піс аны иртірчебіс. Мында иң ӧӧні, нимедең пасхалалча олаңай уроктардаң ол паза кружоктардаң. Мында іҷе-пабазы паза ууҷалар, ағалар, ну, сӧбіренең пірезі поларға кирек. Паза пала. Мындағ чӧрімнер анаң андар апарылар. Гимназияның устағҷызы пу проектке республиканың прай аймахтарының школаларын кирерге сағынча. Кӧзідімге, Таштып аймаандағы Пыдырах, Асхыс аймаандағы Ӱс Чул паза Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалларның школаларынаң чӧптезіг идерге пӧгінче. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.